Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد. Kito hormati tentunyo para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai. Selanjutnyo, guru kito nan manetap di siko, yaitu Tuanku Sutan Eri. Beliau ini adalah kawan seperjuangan di Pondok Pesantren Nurul Yakin, Ringan-Ringan. Selanjutnyo yang kito hormati para pengurus pembangunan Masjid Ambacang, eh, Surau Ambacang. Untuang-untuang bisa jadi musajik nanti. Amin ya rabbal. Tadi mamak kito manyampaikan gak tagantuang jo, karano ado mangacu, apo bana mangacu e ko, Ustaz? Apo isi e ko? Iyo, apo isi e dalam e? Kayu. Di kampuang ambo kayu lo yo. Tu baa basejarah bana, nanti kito tanyoan mah. Seterusnyo, bapak-bapak, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, pemuda dan pemudi, urang sumando kami samo sakali, umumnyo seluruh masyarakat Pungguang Kasiak, satahu sayo. Kampuang ini, Ambacang tu namo kampuang e. Kampuang Ambacang namo e ko. Sintuak. Pungguang Kasiak. Kan iyo ni tu. Iyo, Pungguang Kasiak tu apo namo tu? Nagari. Kecamatan e? Lubuak Aluang. Kabupaten? Provinsi? Indonesia. Baik, ambo caliak bantuak-bantuak e agak banyak dunsanak ambo nan hadir. Ado urang Koto tibo ka surang jo, Pak? Nah, urang Koto. Urang Tanjuang ado? Bako ayah ambo. Urang Sikumbang ado? Bisan ayah ambo. Urang Mandailing ado? Kawan ayah ambo tu. Baik, dunsanak sadonyo, mari kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salawat bairingan salam samo kito sampaikan kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad. Coba, salatullah. Cukup, terima kasih. Iduik ka batuka jo mati. Dunia ko ka batuka jo akhirat. Baa pandapek dunsanak? Iyo lai ka mati awak sarolah, eh? Ah, kalau iyo ka mati, iyo mode ko gamian surau. Ari Satu patang lah ka pai ambo, lai ajo tu sorang je di surau je. Pak, nan manjapuik ambo tadi, Pak. Awak ditunggu di simpang, tapi salah kamari tagak, emang nampak. Manunggu urang ko di jalan e ditunggu. Urang pado ikin tu sadikin lalu e. Awak caliak kamari tu siko tagak. Ah, tibo awak tadi di banda, banda anu tadi tu? Banda irigasi. Ado galeh nasi gorengan. Awak kan ado lai. Ah, jadi lah sudah lo susun e dek Tuhan ini, Bang. Ambo tadi barangkek di rumah jam 3. Taruih ka Ringan-Ringan. Sudah tu, lansuang ambo mangaji ka Sungai Limau. Baliak Sungai Limau jam 8 lansuang kamari. Tu litak paruik. Ha, pas lo baganti di kadai nasi. Kan wak lo, mak lah makan. Iyo bana. Ha, ini tu ngaji lai. Lai talok mangaji dek wak laki jam 10.30. Laki jam 11 talok. Laki jam 12 talok. Laki jam 1 talok. Di ambo indak. Ulang, ya. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kecek Tuhan awak, apobilo tibo wakatu mati, iza jaa, apobilo tibo wakatu mati, sadatiak ndak bisa mintak lambek. Ndak sajam doh nian, sadatiak. Ndak bisa mintak lambek, sadatiak ndak lo bisa mintak capek. Picayo ndak picayo, amuah ndak amuah dunsanak di siko, namun hukumnyo telah ditetapkan seperti itu. Amak lah bara umua amak kini, Mak? 24 bagah. Lah putiah ko sunguik ko. Tujuah. Lah putiah sunguik, eh, tam, 24 umua yo tam. 74, Mak, eh. Maaf, Mak, eh. Sabananyo lah mati nek, eh, Mak. Tapi Allah masih sayang kepada beliau. Masih diagiah waktu untuak ka masajik, untuak ka surau, masih diagiah waktu untuak sadakah, masih diagiah waktu untuak bapuaso Ramadan, diagiah waktu untuak umrah, apo, Mak? Alah, haji? Ah, haji ndak usah lai. Bilo mak ka mati, di haji dulu. Ah, masih diagiah waktu di Allah Ta'ala. Maka, mari dunsanak, kalau lai raso iduik juo lai, pastikan pagunokan hidup anda untuak manyiapkan mati. Ungku ko baru tibo siko mati dikaji. Ambo tahu rasio induak-induak, apak-apak, mamak ambo. Urang ko kalau lai takana dinyo iduik ka mati, lai takana dinyo dunia ka baakhirat, amuah memang ngaji sadolah. Tu nan indak tibo nan maleh wirid, maleh mangaji tu kan bantuak ndak ka mati bantuaknyo. Bantuak ndak ka mati, bantuak ndak ka baakhirat. Wirid urang wirid jo lah, maulid Nabi urang maulid jo lah, Isra Mi'raj urang Isra Mi'raj jo lah, nuzul Quran urang nuzul jo lah. Nan inyo, inyo ndak sato, yo. Nah, jadi kini baa caro lai ko? Kalau lah yakin dunsanak ka mati, tantu kito cari kaji lai. Mati ko, Pak, kalau ndak pandai, payah lo awak deh. Awak lah pernah mati tu? Ah, payah mati nanti tu. Mano tangko? Karano mati adalah kembali. Kembali ke mana? Kembali kepada asal kita. Dari ma awak, sedang di ma awak, dan ka ma awak. Jan sampai bak kecek mamak tadi, umah nampak jalan indak tantu. Awak lah payah iduik 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, kiro e waktu mati ndak pandai. Maresek tarapi kain ka mati, payah, susah. Kenapo payah dan susah? Lah roh jo nyawa ndak pernah babokak-bokak. Kami di surau, Pak, kito nan mangaji di surau, limo kali sayo samalam, tubuah jo nyawa ko dipisahan, Pak. Bauik, Pak, eh. Tahu nggak sih kau bauik? Bauik, a namo siko tu? Apo siko namo ni? Bauik lo. Di Tiku bauik namo e. Ah, pasangan bauik tu ni lah 80 tahun. Ndak dibokak-bokak lah dek karek gati tu. Ah, cubo bokak kini leh. Payah ko. Payah bokak lah, dagiang oli, dagiang minyak ayam dipanggang bagai. Kasudahan baa lai, digaragaji jo garagaji besi. Baa masalah ko? Permasalahannyo bauik sajak lakek ndak pernah babokak-bokak. Tubuah sajak diinggok-i nyawa, 40 ari aia, 40 ari darah, 40 ari limbago Adam, 40 ari mangko banyawa. Sajak ditiuikkan nyawa roh oleh malaikat atau oleh Allah, sampai umua 80 tahun kini, lah 80 tahun tubuah dengan nyawa ndak pernah dibokak-bokak. Tibo malaikat mauik dibancunan e, tapakiak apo? Ko ndak ado nan barek ge, kata ko. Ha? Kalau tibo malaikat mauik, lunak e dek inyo. Awak ndak bisa nunggu ilimu itam. Awak ado manga ilimu itam, ilimu ijau, eh. Dibanjurnyo. Ado apak masih goyo, garabang, ndak perlu tahu, ah. Tantu dah, Nek. Ah, Pak ambo tu. Baduo bagadih, ambo mangaji jo anak, samo mangaji jo anak. Ah, tu kalau ayah dek kawan awak tu ayah awak lo, model tu, itu je. Ah, suku je jambak, ambo suku ambo koto. Ndak ado sanak suku, ndak, cuma dek nyo baduo kawan anak e mangaji jo ambo, alah taraso dek lo ambo. Ah, ilimu ane ndak ado, cukuik ilimu sadolah ane. Alun mati lai. Ni jam muncuang ni bawa cirik nampak kan? Iyolah lunak deh. Banyak. Iyolah lunak deh. Lalu, iyo nyo kato lo jo dunia ko memang model itu hukumnyo. Hukum dunia ko ndak di ateh tu ndak ni nak. Ado di bawah, ado sakik, ado sanang, ado hino, ado mulia. Memang itu hukum hidup dunia ini. Nah, urang baliak kaji awak. Jadi, ndak ado ni, ndak talok dek malaikat mauik tu pun ndak ada. Manga awak Nabi Adam tu, ah, nan gadang, ah, tinggi aja 60 hekto Nabi Adam tu. Lunak dek malaikat mauik, putuih dia. Andai baranak, antu angok dia kaja. Oh, gigi ciek dia kaja. Balianlah gigi palsu, ma anak e lai. Anak e dipadia aja, amak e ndak bagigi. Uni anak e. Balianlah gigi. Patang kayo, anak banyak. Oh, ndak ado. Lah, urang baliak kaji awak, apak-apak, di sanak, nan di lua, nan di dalam, nan di rantau, di mana saja, urang Suruak Ambacang, atau Sintuak, atau Pungguang Kasiak, di mana saja berada. Nah, nyo pasti mancaliak, Pak. Siaran langsung, siaran langsung, siaran langsung, siaran langsung, siaran langsung. Tu YouTuber ciek je tu. Lah cukuik subscribe YouTuber. Nyo kalau masuak tu, umur tu banyak subscribe dapek suak tu. Nyo tu caro mancari subscribe tu, cari urang-urang nan tenar, sampai subscribe tu. Lah, urang baliak. Awak ingin manonton liak toko, ah, buka bisuak Muhammad Arif TBS. Ah, nampak tu ceramah, nampak andai buku andai. TBS, TBS tu ndak Tandan Buah Segar tu doh, Tuanku Bandaro Sate. Cek Tandan Buah Segar. Itu TBS tu Tandan Buah Segar ni. Lah, kaji kito fokusnyo kini apo ko, Tuanku? Manyiapkan diri untuak mati. Baiak dunsanak ambo nan tuo, baiak nan mudo, baiak pusako, baiak sumando, siapapun Anda, kita sama di hadapan Allah. Apo nan mambedakan kito, Tuanku? Inna akramakum indallahi atqakum. Semulia manusia adalah orang yang paling takwa kapado Allah. Urang kayo baa ko? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum. Allah ndak sagan dek kayo awak. Allah ndak sagan dek pangkek awak. Allah ndak mamandang rupo roman awak. Cuma Allah mamandang hatimu, kama hati. Sumbayang awak siko lah dulu pado ambo mah. Allahu Akbar. Nan dicaliak Tuhan ndak panjang ayek e doh, Jo. Ndak lamo sujuik e doh, ndak itam kaniang e dicaliak Tuhan lah. Oh, ko paja ko lah paso sujuik lah itam kaniang e, ndak paralu nah dek Tuhan tu doh. Nan dicaliak e wakatu sumbayang tu hati kama payie. Ndak iko dicaliak Tuhan tu, ndak. Ndak oto mewah wak dicaliak Tuhan, ndak. Ndak laki wak dicaliak Tuhan, ndak. Aden aja meh laki den gadang. Bado gadang laki awak tu nek. Tu baa nyo iko, nan dicaliak Allah wakatu sumbayang hati kama lai. A nan takana di ati. Ah, beko tu kaji ko. Ancak satakok-satakok dulu deh. Masalah sumbayang beko onggok e ko. Kini masalah ko, masalah mati. Ambo alun sampurno manyurah lai, Bapak. Mati itu adolah pulang kampuang. Kecek awak di Pungguang Kasiak ko, kecek awak di Lubuak Aluang ko, kecek awak di Ambacang ko kampuang awak. Ndak siko kampuang awak dunsanak. Kampuang kito lah. Wa bil akhirati hum yu. Tu nan kampuang sanak. Dengan ari akhirat kami patamu ngaji tu. Dan dengan ari akhirat, baramlo mereka itu, baramlo orang yakin mereka itu. Kami mangaji di surau, Bapak Ibu, jan dipabarahan. Kecek awak mantang-mantang pakiah. Ko buat tafsir Jalalain ko. 10 kali lah sudah tu, nyo urus 10 kali. 10 kali. 10 kali. Baputa-puta, 10 kali lo liak. Ah, tu beko balampok oleh nyo. Agak tu guru-guru dulu ngaji. Kalau dia mangaji pesantren, takah tu caro supayo masuak ka utak. Anu ko, dan dengan ari akhirat kito yakin. Jadi kampuang kito sabana e, kalau awak pulang beko, sudah bertemu dengan Muhammad Arif, jan dikecekan kampuang awak di Pungguang Kasiak, jan dikecekan kampuang awak di Suang Bacang, jan dikecekan jo kampuang awak di Teduya ko lai. Akui dengan batin anda bahwa kampuang awak lah di akhirat. Baa ko, picayo ndak picayo, iyo lai ka akhirat awak? Iyo lai ka mati awak? Woi, dunsanak, iyo ka mati sarolah? Sia dulu? Wah, lo deh, gaek ko, ko. Ah, mati lah deh, belakang cak kan koyo tu deh. Mantap deh. Awak nan tuo-tuo ko, muko sanang ati, ko nan bata-bata di muko, maleh awak mancaliak, eh. Ah, bata-bata ancak-ancak tu, alah, kan nan tuo-tuo muko tu, ah. Eh, lah abih ko katu dah. Ah, kini tu etong lai. Kito, Bapak Ibu, lah yakin bahwa kampuang awak ndak siko, bahwa awak ka mati. Kini kaji bilo awak mati. Salamo ko awak maundang ungku, lah ilia mudiak, lauik darek, lah sambuah sangaik, lah ado ditunjuaknyo di ungku tu bilo awak mati? Ha, ambo kini manunjuakan. Uni bilo mati? Ha, ka batunjuakan? Ndak. Sia nan ka ndak batunjuakan mati? Ha, bara umua Ajo kini? 41, tingga umua Ajo 12 taun lai. Cameh sakali. Malengek mauik ungku. Lah. Kini Bapak Ibu, umua awak lah 40, lah 50, ado nan lah 60, ado nan lah 70. Kalau umua awak 100, kini lah 70, bara tingga lai? 30. Kalau umua awak 100, kini lah 60, bara tingga lai? Sia nan umua 60? Andeh lah 60. 60, dietong umua andeh ko, bilo andeh ko mati, cecek liak. Dak picayo awak ka ambo beko ye. Kini andeh lah baumua 60, barati kalau 100 tingga 40. Tahun, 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 39 tahun dari 40, bara tingga lai dunsanak? Matilah itu lah kan tu. Alo namonyo tu. Mangangoi, eh. Awak ni ngangoi dah. Lang liak, umua ande tingga 40. Umua 100 lah pakai 60 mandeh. Tingga 40. Tahun, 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 tahun. 39 tahun. Bara tingga lai? Nah, tu lah. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Bulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga lai? Minggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Kini ari jam bara? Ha. Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Yes. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang apak jo mandeh, adiak-adiak muda. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu Anda. Ingat itu. Jadi lah tahu bilo baitu, lah, maetong kan mah. Tahu lah, pasti model tadi nak indak ado. Pasti tu. Abih tahun, tingga bulan. Abih bulan, tingga minggu. Abih minggu, tingga ari. Abih ari, tingga jam. Abih jam, tingga minik. Abih minik, tingga datiak. Abih datiak, innalillahi wa inna ilaihi Gak sadatiak je jo ndak ka maleset tu jo. Pasti model tu sadoalah. Ba, lai picayo awak? Picayo indak? Ha, kalau lai picayo, ingek-ingeklah. Jangan lupokan Allah walaupun sedetik. Di datiak nan ma awak maningga beko ko Tuangku, etong jo lah. Ni ba bangih nak ambo ko. Anu ni bangihan ka den. Yo, sapa syukur ka jo awak indak ado, awak dibangih tadi. Iyo ka mati jo, sado indak uni jo mati, uni ko mati lo. Uni ka dulu inyo uni aja meh tu. Uni samo duo inyo je mah, inyo dulu uni unian. Lah nampak gambar tu, lah masuak juo nampak demo. Lah nampak gambaran kamatian. Kini naiak kito nan kaduo. Mati ko, Pak, dibagi duo. Nan partamo mati suri. Ah, nan partamo? Nan kaduo mati hakiki. Ah, nan kaduo? Mati hakiki. Mati suri tu apo ngko? Bapisah tubuah jo nyawa, masuak lam kubua. Namonyo mati suri, pado rupo. Nan kaduo mati hakiki. Kalau mati hakiki, ndak masuak kubua doh, ka balai buah aluang juo, ka pasa juo, bagaleh juo, wirid juo, mangaji juo, ka ingkin ka mai juo. Tapi pado hakikaik, wanyo ndak bakudaraik lai, ndak bairadaik lai, ndak basamiak lai, ndak babasir, ndak bakalam. Hayaik alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Ka diulang ni kaji di Ungku Iri nak. Manga namo itu ngko? Mangaji sipaik ma'ani nan tujuah. Kalau mati hakiki, ilangan hayaik. Iduik ayan karajiah, kano iduik ayan sabitah. Iduik ayan sabitah, kano hayat la ilaha. Awak iduik ko apo Allah? Oi, awak nan iduik apo Allah? Ah, kalau Allah nan iduik, awak mati. Awak indak ada. Artinyo tu mati hakikaik. Tu mati hakiki tu sanak. Sabananyo urang di siko lah bakaji bungo kasiak tu lai, Bapak. Cuma baa lai, maitam awak nan diundang, eh. Antah nyo dek badunsanak jo awak, antah iyo lai parmintaan urang, ndak tahu ambo doh. Yo suku koto ndak dapek dialiah. Ah, jikalau mati suri, bapisah tubuah jo nyawa, manuju hari urang sudah tidai jo. Lai ado jo manuju hari siko lai? Maninggo hari lai? Mampek puluah lai? Maratuih hari lai? Mandoa ka bulan puaso lai? Alhamdulillah. Ndak dapek sungka sumpah ruah. Pi kalau lah batuka lo kini baa kecek urang, namoe sukatan lah dituka di urang panggaleh. Jalan lah dialiah dek urang lalu, Pak. Kami ungku-ungku nan sagan, ungku lai ado di Pulau Kasiak tu lai, ungku lai ado di Bacang tu lai, ungku lai ado di Pulau lai. Tu baa kok ndak ado urang 7 hari lai? Berarti ungku e ndak didanga dek tu. Nan didanga dek kecek ati e, karano ungku e tu diputa e. Ko ungku, jan badeke jo lai ungku, muluik caramah e lalak. Sabab ungku tu kamanakan e. Tuangku tu adiak e, tuangku tu anak e. Ndak bisa, Bapak Ibu. Kito diagiah dek Tuhan peran masing-masing. Di Minangkabau ko ado tigo rajo. Nan partamo rajo adaik, tu niniak mamak. Baa caro nagari kito ko ka elok tatanan adaik e. Niniak mamak tu saadaik, ulama tu sakitab. Kalau masalah adaik, masalah balerong, masalah duduak niniak mamak, dijapuik-japuik sagalo macam undang-undang, itu niniak mamak putusannyo. Tapi kalau masalah sarak, maaf niniak mamak, jan ungku di motor iko, awak sumbayang gayo bisuak ko di akai. Kecek ungku ndak bisa. Ambo maniliak ari akai lo, kok nampak urang sumbayang gayo indak. Awak ndak bisa. Awak niniak mamak ko, cek awak. Salah niniak mamak. Kenapa? Indak gawa e. Gawe e adolah tentang adaik. Kalau ulama, kalau masalah agamo, itu adalah ulama. Nyo kan kamanakan den, nyo kan anak den, nyo kan cucu den, tuangku tu. Tuangku tu kan adiak den, tuangku tu kan anak den. Ndak masalah itu doh. Masalah takok masiang-masiang. Rajo adaik di bidang adaik, rajo ibadaik tentang agama, nan katigo rajo alam. Rajo alam itu wali nagari, atau bupati, atau Mahyeldi, gubernur, atau Jokowi, presiden. Lah pernah sobok Jokowi? Di ma awak soboknyo? Cadiak awak sobok punya pe. Awak ni kecuhan. Cek yang dia nama Mat Arif lah. Ah, tu. Di ndak ado nak baintervensi sini tidak. Tu mako ambo sanang tadi mandanga sambutan Amak tadi. Berkat kebersamaan kita, ka ateh lai samo daki, ka bawah lai samo turun, lai sagantak galah, lai saangkuah dayuang, lai saiyo sakato tongko. Tando a tu, tando niniak mamak e jo alim ulama e lai saiyo. Kalau lah ndak saiyo niniak mamak jo ulama lai doh, ndak tigo tali sapilin lai doh, ndak tigo tungku sajarang lai doh, baserak-serak kito dunsanak, gajah bacakak, samuik mati tapijak. Awak niniak mamak balago pagai jo alim ulama ndak sakato, dibuek musajik ciek lai. Ko musajik nan baru, ko musajik nan lamo, ko nan baikuik si anu, ko nan baikuik iko. Ah, ko ndak elok nagari lai, Pak. Marasai masarakaik ko, Pak. Lah, kito tinggalkan itu, jurusan kito ndak itu kini doh. Jurusan awak kini apo ko? Mati suri dan mati hakiki. A beda mati suri, mati hakiki. Kalau mati suri, bakubua awak. Kalau mati hakiki, awak di ateh dunia ko je nyo. Tu beda. Caro mamatian ko, ah, kalau mati suri, ndak baraja doh ni. Mati sorang tu nyo. Tapi kalau mati hakiki, kok jauah guru ko yo baturuik, kok ampia guru yo bajalan, kok adaik e yo diisi, kok limbago yo dituang, ditanyoan kaji, baa caro awak jo Allah, kok ka sumbayang awak, sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo nan disambah. Ah, baru duduak kaji awak, Bapak Ibu yo. Salasai masalah mati tu ko, sangenek lai. Kalau lah tau awak maso awak ka mati, lah tau lo pambagian mati suri jo mati hakiki, tingga ciek lai, a nan ka dibao mati. Mati tadi pulang kampuang. Ulang baliak. Mati artinyo pulang. Di ateh dunia ko kampuang awak. Di Lubuak Aluang ko kampuang awak. Di ateh, di Sumatera Barat ko kampuang awak. Di ma kampuang awak? Kalau di akhirat kampuang awak, a nan ka dibao. Kalau pulang awak, urang dari Jakarta, bisuak dunsanak dari Jakarta, anak-anak ka pulang, a dibao dari Jakarta ne? Dodol. Kalau pulang dari Medan, a dibao e? Salak. Kalau pulang dari Pekanbaru, a dibao e? Aneh. Kalau pulang dari Padang, a dibao? Lingkuang. Kalau pulang di dunia ka akhirat, a dibao? Lamang. Sia lo ngku manunjuang ka andeh mambaok lamang tu. Uniar ni limau. Oh, limau manih. Tikai-tikai je lah bungo kasiak ko sabatangah mambaok lamang, satangah mambaok limau. Apo harimau? Ini je bagagah ini. Pelok anak liak, anak babawa amal saleh. Iya. Dia lamang jo leh. Lamang tu sadakah ka labai, ka katik, ka imam, ka ungku, ka tu tujuah ari. Kalau sampai bagati tagak, babatang lamang eh. Oh, ko bid'ah ko. Nabi ndak mambuek ko doh. Ah, kamai ang tagak kini siko. Mambi'ah-bi'ahan urang jo karajo. Lah sanang urang baramal basadakah. Cek awak ndak gadang pahalo basadakah lamang. Lamang tu adolah makanan nan paliang higienis. Ndak pernah dicakuih. Pernah dikinyam lamang gak? Kok ka digen kuku cu kinyam nek lo. Dimasak di tampek yang sangaik bagus, barasiah. Kalau di payuak lah pernah batanak ke nan wak. Ko lodo pakai-pakai dia dah. Tu jamuan Rasulullah tu, Bapak Ibu. Nabi tu dulu ndak muah makan doh. Karano apo? Karano dimasak di tampek masak ula, masak loncek, masak landeh. Ndak muah Nabi makan doh. Ah, mangko untuk mengingat itu, mangko dimasaklah lamang di tampek nan alun pernah dipakai. Ah, tu jamuan Rasulullah namonyo. Oh, bid'ah ko yuang ke je. Awak sakali lo eh. Pagasen awak lah caro Tuhan manunjuakan ka awak mungkin. Lima kutubah eh. Ah, nan karajo awak je haram manuju ari, haram mauluik, haram lamang, haram badikia, haram. Kebetulan awak pai mauluik waktu tu deh, Mamak. Baoto, mauluik di tampek awak wirik. Sagalo urang gaek ko lah mancucuak lamang, lah, ku lamang ko, lamang ko tu lah panuah oto ambo dek lamang. Panuah bak lakang tu dek lamang. Tu waktu tu oto ambo Avanza baru, Bapak Ibu. Masuak lamang. Baranti namo di muko rumah paja tukang mambinaan tu. Tukang cacek-cacek lamang tu. Agiah dek awak tigo batang. Yo, bana disambuik, alhamdulillah, ko, di ma ko dapek lamang, jan sangampek ko, pulang muluik. Woi, woi, banyak alih, makasih banyak. Dilulu eh. Gati ambo jo buluah-buluah tu dilulu eh ti. Ah, kecek ajo lah haram diang, den luncuak, den antaan kampuang. Urang ado manyabuik haram lamang, haram lamang, haram. Urang Pertamina jadi basyukur, Bapak Ibu, pulang bamuluik tu, panuah buagian di Pertamina tu lamang. Tanyolah Pertamina mangopo di kampuang ambo tu, tiku ya. Lah, mano baliak Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati. Tapi ambo yakin untuak Lubuak Aluang, untuak nagari siko, kan lai badikia jo mauluik nak? Lai awak sumbayang tarawih jo malam lai? Lai puaso maniliak jo lai? Alhamdulillah. Kok maningga induak awak lai badoa? Lai manigo ari jo manuju hari? Ah. Pertahankan itu. Itulah tinggakan ulama kito. Bisuak ko bulan Safar tibo, liek do urang siko ziarah ka Ulakan. Ah, santiang Bapak Ibu. Lah, setelah itu, lah jaleh, nan ka dibawo mati, ka pulang nanti amal saleh. To the point je wak sabalah lo. Kalau nyampang bisuak pagi, nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo datang manjapuik. Kok mati wak bisuak pagi tu sanak, alah cukuik ka dibawo mati? Oi, alah cukuik ka dibawo? Ha, kalau alun dunsanak, mari, barakaik mangaji malam kini, Bapak Ibu, nan ma nan alun sumbayang, sumbayang lai adiak-adiak pamuda. Urang sumando samo sakali. Nan ma nan alun basadakah, beko basadakah, jan 2.000 jo lai. Tadanga urang ka wirik disuruah sensa manuka pitih sampai ka Lubuak Aluang. Kan tidak cek nian. Ah, tu, urang ka wirik disuruah bunyi, tidak kan ado. Pitih tu pitih 10.000 tu je tu. Ah, batukar jo pitih 2.000. Alah, tekor pengurus. Muhammad Arif kamari baoto, urang sadakah 2.000, 2.000, bara lah ka diagiah ko. Alah, ilalah, bantuak bantang cipiti, ungku-ungku ndak ado cipiti ceramah dah, Bapak Ibu. Ungku ceramah ikhlas karano Allah. Kok diagiah urang, pasti ditarimo. Pi ndak diagiah urang, pasti ndak kami minta. Ndak picayo, uji beko. Lun ado basuo ungku lai mintak pitih. Ado ungkunyo, Bapak Ibu, kok ditanyoan urang, bara transportasi kami ko, jo, telepon oto je, mo. Oto sa telepon deh. Ambo ndak urang oto lah, ambo ndak urang travel lah. Dah patang ambo mangaji di ma tu, di Solok. Solok di Koto Anau namonyo. Koto Anau namonyo Solok tu, tahu jo? Ado ndak urang, ndak tahu ambo lah. Carilah oto ko, sopir oto ah. Manepon lah jo oto ko. Jan jo ambo, kalau jo ambo ndak penting pitih. Ndak penting. Nan pantiang di ambo lah keyakinan. Mangaji urang ko, yakin eh. Nan indak sumbayang, sumbayang sorang bisuak. Lah gadang pado pitih babilang tu jo. Gadang pado langik jo bumi pado lahai tu mah. Jangan dikecekan. Kalau maundang ungku tu bara pitih eh. Maundang Muhammad Arif bara kanai wak. Ungku tu hebat bara kanai. Ndak ada itu. Jan dipikia-pikian. Yang penting, liang wak ka surau. Tugas kami. Ndak picayo, buliah beko diuji tu. Pai ambo mokasi engko, eh. Tapi sudah ko jan diundang-undang jo lai. Ya. Nah, dah dulu ni ndak ari tu dulu. Ndak mangarati oto karidik. Ambo ndak mamintak pitih, cuma ambo maingik-ingik. Jan sampai lupo. Nah, iyo, kadang lalu ade. Awak jaleh mangaji ikhlas karano Allah Taala, ade uji-uji eh, Pak. Tu tulak sabangkak eh. Ha, sudah tu batanyo eh lai. Assalamualaikum, lima ko? Kau baca ka siang ko, maaf jo lah panuah 3 tahun ke depan. Nah, jadi, bilo bisa di ungku je kan, 3 tahun lai bisa. Jadi salah ungku tu awak nan salah sabananyo. Awak nan salah tu yo lah tu jadi lai. Tapi ndak, Bapak Ibu, kalau ikhlas ndak mamandang itu. Lah, kito kambali ka persoalan kito. Amal salain ko, nan ka dibawo mati, bajalan babuah bateh, malenggang babuah tangan. Kalau iyo awak ka pulang ka akhirat, cukuikan buah tangan awak, cukuikan baka awak. Cubo testimoni awak, Bapak Ibu. Di dunia ko awak iduik 80 tahun yo, Pak. 70 tahun, 60 tahun, bahkan ado nan 40 tahun, bahkan awak ado nan panjang nan pendek umua awak. 6 atau 80 tahun awak iduik di dunia ko sanak. Lah lenong ka piri mancari rajaki sampai ka Malaysia, nampak dak, Pak? Ma Jakarta, ka Medan, banyak bana urang Lubuak Aluang ko di Jakarta ko. Pakanbaru, bahkan ado persatuan Lubuak Aluang ko di Jakarta ko. Ha, ka Medan, Pakanbaru, ka Dumai, ka Jambi. Manga kito mancari baka untuak iduik. 70 tahun iduik ini, lah sensai kito mancari iduik. Di akhirat, iduik salamo-lamo e. Bara kiro-kiro kito bawo baka sanak? Di dunia iduik 70 tahun. Tunggang baliak yang kito mancari rezeki, Pak. Tuak iduik di dunia. Ah, cubo pikia, Pak. Di akhirat tu bisa awak bawo sawo di akhirat lo nanti. Antah paniang nan tangko, tibo di kubua, di kubua lo dicari aka. Aka ayah angkau cari siko. Itu baso kalua deh. Aka angkau cari nan. Pun angkau cari sinan. Sia namo si Jin? Si Jin, Jimmy. Ah, nak kali cari di kubua, nak kan? Alah, galak lo. Bila pe je kajo sorang ah. Ayolah, sagadang kalau kuliah bila pe tu. Anak ko lah kali ampek di pondok tu, ado bila pe. Ko kali satu, kali tigo SD ko. Alah, pe kajo. Lah kali bara kan? Kali duo kan? Kali tigo. Yo, yo, pe kan? Ado pe pelajaran tu, 7 kali 7 bara? 7 kali 7 ah. Ah, 7 kali 7 itu lah kali limo. Ah, 7 kali 7 ah. 52 kadang. 3 kali 4 bara? 3 kali 4. Dalam la ilaha illallah 3 kali 4. 7 kali. 17 je awak tu. 17. Lah salah awak di aia lo, mak, aia lah kacau awak ni. Lah, 15, ah, ko 15. Ah, tu baa deh. Kalau awak dulu sakik SD ye. Kalau lah kali ampek, lah kali limo tu, kali-kali satu, sampai 10 lah kapalo, Pak. Pai ka muko, 1 kali 1, 1, 1 kali 2, 2, 2 kali 3, sabapa tu muncuang. Nan dapek lakeh napa nan samo tu, he? 4 kali 4, 16, 5 kali 5, 25, 6 kali 6, 36, 7 kali 7, 49. 4 kali 8, 64, 99, 81, 10, 1. Nan samo tu, capek napa dek palo awak tu. Anak-anak kini mah, 7 kali 7. 7 kali 7 aja lah nganggur. Apalagi 7 kali 8, tanyo ka tu. Nan ndak samo tu, 7 kali 9. Sia gua. Kecek ka guru bisuak dek ibu, bawa ko bola kali ampek, lunyo dapek kali, eh. Ndak pandai ibu manjawab doh, eh. Ajan main HP jo awak, kadang-kadang sayang ka anak awak, cewek. Bagi HP anak. Alah, ndak tantu pelajaran. Nantu tajwid, tajwid guna tu deh dah. Idgham ma'ghunnah ndak tantu, idgham mutamatsilain ndak tantu, oh, iqlab ndak tantu, ikhfa hakiki ndak tantu deh. Apo tantu deh? Tantu deh main game, tu deh main HP, main chip abak eh. Ah, galak aja, ha. Abak eh main chip, anak eh main HP. Aduh, alah kacau awak kok kalau dia. Lah, ulang baliak kaji awak. Di nan ka dibawo pulang amalan salihan. Ya ayyuhallazina amanu, aqimis shalah. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Wahai sagalo urang kasiah, wahai urang macam, sumbayanglah lai, kato Allah. Sasungguhnyo sumbayang itu akan manjaga dirimu dari yang mungkarat, akan manjauhkan dirimu daripado yang sesat. Solat, sumbayang. Baa mako banyak urang ndak amuah sumbayang ko? Karano ndak ado dapek apo-apo. Uni lah lamo sumbayang ande, ado dapek pitih ka 1.000 lah sumbayang. Tu ni sumbayangnyo ande kini lai. Yo bana lah ko. Cubo uji ande, sumbayang luhua jo sumbayang magrib bara rakaat ande. Sumbayang luhua jo sumbayang magrib bara rakaat. Tujuah sumbayang ah tu. Sia guru maaja tu tujuah rakaat tu sumbayang ah tu. Ah, tu batua ya, magrib tigo. Ambiak tujuah sumbayang ah tu. Sumbayang milenial. Oh, basambuang. Ado lo magrib jo luhua disambuang urang. Waduh, ya, nan disambuang tu magrib jo isya. Luhua jo asa. Ah, luhua jo magrib disambuang tujuah. Nah, oke. Kini tujuan ambo, Bapak Ibu, kalau buliah pintak jo pinto. Kalau ado dunsanak ambo di Pungguang Kasiak Suang Bajang, nan ka suruah ko alun pernah sumbayang, kalau dapek, baliak di suruah ko sumbayang. Baa takah tu bana tu, Angku? Doso ndak sumbayang ko bukan main, Pak. Nan ditanyo nanti pakaro di akhirat pakaro sumbayang. Ndak pakaro vaksin ndak tanyo tu lah. Alah, vaksin. Alun ajan mati, ah, ndak ado tu. Nan ditanyo sumbayang. Kalau ndak sumbayang subuah, awak bangko. Jajo nan aneh, Pak. Ambo yakin bisuak nan ndak sumbayang subuah, saudara. Perempuan bilo ndak sumbayang subuah, dosoe samo jo bazina jo ayah kanduang. Talok lalok jo ayah kanduang, Pak. Bazina ko lalok bisa tu nyo tu. Talok bazina jo ayah. Ha, jan tinggaan subuah. Laki-laki, bilo ndak subuah, kalau lai ndak haid awak lai pagi tu, laki-laki ko ado haid-haid biaso. Nah, ado laki-laki ko dapek alang, awak alang-alang ko. Alangan dek awak, ah. Alangan dapek dia. Haid lo, ah. Galang. Eh, kamanakan lah pulo. Ah, kalau lah perempuan ndak subuh, dosonyo berzina dengan ayah. Kalau laki-laki ndak sumbayang subuah, dosoe samo jo apo tu? Ya, berzina dengan induak nan malahian awak. Talok dek awak manggauli, mansetubuhi induak nan malahian awak. Woi, laki-laki, talok. Kalau ndak talok, lah barangkali awak bazina induak awak tu. Ndak subuah taruih. Ambo ndak bapatakuik doh, Pak. Ambo ndak bapatakuik awak doh. Cuma fakta, tanyo ka guru kito, tanyo ka ungku. Doso sumbayang ndak sumbayang tu doso besar. Kalau limo kali ndak sumbayang sahari samalam, limo doso gadang sahari samalam. Kalau Kalau saminggu bara ari, bara malam bagandeng tu? Oi, saminggu bara ari? 7 ari, bara malam? 7 ari, 7 malam. Sumbayang sahari bara? Limo kali tujuah. 35, 35 doso besar saminggu, kali ampek sabulan, 4 minggu. 35 kali ampek bara tu, Jo? 140 kali tu sabulan, 140 doso gadang. Satahun, sabara tu, saribu bara tu lai tu, satahun 12 bulan, 14 kali 12. Tu kalau satahun, buliah umua 15 parampuan. Kini lah balaki, lah baranak, lah bacucu, ndak jo sumbayang dah. Ah, bacakak, talok dia. Manjak sabadan, talok dia. Bagunjiang, candu eh. Bakaroban urang tigo karuang, dia dagiang ulang. Lah urang sapa lo kini ado jo dagiang batambah rumah lah. Ah, baralah paja lah cangok itu. Di baku dia lah kulkas. Kareh. Saton dia kue pulang. Aku Kalau sumbayang, maleh. Puaso, maleh. Sadakah, sapiliang kariang. Ah, ka masuak sarugo lo rencana e tu. Siang-siang je bodoh. Ah, ko sumbayang, Pak, maaf eh. Ambo mangko masumbayang kaji, karano awak tadi ka mati. Sumbayang tu bana nan mamatikan diri. Takabia ka diangkek sabana sia nan sumbayang. Dima tagak sumbayang? Kok tagak awak sia managakan? Kok rukuak awak sia marukuakan? Kok sujuik awak sia mansujuikan? Awak lai talok tagak. Kini nampak dek awak ambo tagak ko duduak? Co caliak ambo sadonyo baa dak badoso ko, tagak nampak duduak? Kalau model ko? Tagak. Co batanyo ambo, dari duduak ka tagak sia magiah kudaraik? Iyo lai Allah magiah kudaraik? Dari tagak ka rukuak sia marukuakan? Dari rukuak ka sujuik sia manyujuikan? Iyo lai Allah sadonyo lah, eh? Ha, jan kecek jo awak sumbayang lai. Tantaha je beko tu sudah, eh. Waden lah sumbayang, waden lah puaso, waden lah haji, waden lah umrah, waden lah sumbayang 40, waden lah bakuruban, aden je sudah lah banci Tuhan ka awak sudah, eh. Baa kiro-kiro mah. Ndak usah ka Tuhan, ka awak aja dulu. Uni Salang Ladiang Ajo Suman tu nah. Ndak ado namo urang Suman juo. Ah, ndak ado pulo. Suman, Salang Ladiang tu ma Ladiang. Sudah di Salang Ladiang eh, ado kecekan awak punyo. Kiro-kiro Suman tadi bangih ko apo sayang? Takah tu lo Allah. Sia magiah kudaraik? Sia magiah samiak basir kalam? Sia magiah razaki? Atu kecekan awak punyo. Tak bisa. Ko ari lah jam 11, Bapak Ibu, 10.30. Waktu baganti lah, hampir sudah tu muko kaji kateh lai. Ambo ndak bisa ngaji labiah sajam doh, Bo. Kalau balabiahan ko mah ko. Sabab siko dunsanak ambo banyak tadanga dek ambo. Lah dibisiak dek itam banyak, koto siko mangku je. Nah. Ko ndak dibisiak dek tadi, lah sudah mah ngaji mah. Ko nan ka dalam aja ko. Kaji ko batakok, Pak. Takok partamo lah salasai. Takok kaduo ibadaik. Takok katigo yaitunyo hakikaik baa caro pulang kapado Allah. Tu caro kaji ko. Nah, dikalo Allah lah magiah, jan kecekan punyo awak, pulangan ka Tuhan baliak. Caliak Ungku Saliah, Ungku Saliah kan badapek dek mamak-mamak sikonyo. Ungku Saliah tu kalau manggaleh cendek di unyi ane galeh, tu jan ditiru. Saliah manggaleh sino-sino nyo, di unyi ane. Kok bali ambiak galeh tu, tu pitih, ambiak sonsong ae dalam kotak. Tapi ndak ado ilang lah. Di ma ilimu tagak Ungku Saliah tu, Ungku? Ungku Saliah mangecekan, itu milik Allah. Allah nan ka maliharo. Ko indak. Dibae marantau ka Medan mancari pitih, oh, bini marantau lo rumah. Mingkudun di Sumaniak, ampulai turun urang lain naiak. Ndak dijago baru. Nah, jadi baa sabananyo kaji ni tunggu sumbayang ko? Iyo sumbayang tadi, jan sampai awak siriak dalam sumbayang, jan sampai awak dimarah Allah dalam sumbayang. Kalau bangih lo Allah ka awak dek lah sumbayang, bahayo kaji awak bahayo. Tu baa caro supayo awak ndak dibangihan Allah? Caro murahnyo. Kini ambo tanyo dulu, lai mangaku wak sagalo nan ado ko milik Allah? Kok ndak picayo, dibukak surek Toha. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Milik Allah, lam tu bagi milik. Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi, milik Allah sagalo nan ado antaro langik dan, sagalo nan di bumi Allah punyo. Sagalo nan di langik Allah punyo. Antaro langik jo bumi Allah punyo. Kiro-kiro ado jo punyo awak tu? Sagalo nan ado nan nampak di dunia ko Allah punyo. Sagalo nan di ateh langik nan nampak dek awak Allah punyo. Antaro langik jo bumi Allah punyo. Nan ma punyo awak? Adiak-adiak pemuda lai ado punyo awak? Punyo ajo lai ado? Ama bantuak den caliak. Ado punyo ajo. Sabanta ko kaji baru, sagalo nan ado di langik, sagalo nan ado di bumi, punyo Allah. Nan ma nan punyo ajo tu caliak. Mancaliak lah awak punyo ajo tu. Lai baa bantuak e. Ado dia. Cubolah kalua. Lah putuih kaji sagalo nan ado sado alah ko punyo Allah. Jawabannyo ndak ado punyo awak ni doh. Oh, kan. Kapalo, kapalo Allah ko ndak milik Allah. Tangan, tangan Allah indak milik Allah. Kaki, kaki Allah ndak milik Allah. Nan ma punyo awak? Manga itu dikana? Wah, siang je panganai tu sagalo. Ingkin je panganai. Iyo lah tuo. 30 tahun ni, ha. Bantuak 30 ha. Oh, lah gaek ko mah ko. Siang lah panganai, 30 umua cewek. Panganai, sudah dah, oh, sakali lai. Matilah ka ado jo di rumah lo. Alah, mangaku awak sado e Tuanku, bahwa ndak ado nan punyo awak.